Bienvenue à vous. Mon nom est François Fouquet de la coopérative funéraire de l'Estrie. Eh bien, nous y voici. Nous sommes rendus à ce temps des fêtes. Un temps des fêtes, il faut bien le dire, assez spécial quand même. Un temps des fêtes, en fait, où nos repères sont bousculés. Généralement, c'est la fête. C'est festif. On se réunit. Eh bien, cette année, ce sera bien différent. L'équipe de la coopérative funéraire de l'Estrie a décidé de vous offrir le réconfort en cadeau. En tout respect pour les normes sanitaires en vigueur, nous avons réuni un petit groupe d'artistes de grand talent qui vont interpréter des chansons significatives. Nous avons préparé aussi des textes pour orienter cette réflexion qu'on souhaite faire. En fait, il ne reste qu'à vous installer confortablement, mais surtout, sachez que vous êtes les bienvenus.
Le temps des fêtes, c'est la famille. Et parfois, la nostalgie de cette famille et de cette table où bien des chaises sont maintenant vides. Mais la force des souvenirs est bien là, distribuant ces images pour peu qu'on ouvre notre cœur. La famille, à la base, c'est l'amour. Celui qu'on a pour ses parents, qui représente tout univers quand on est petit. L'amour des frères et sœurs, qui se définit parfois de manière, disons, originale. L'amour passion, quand notre cœur chavire au moment où on rencontre la personne que l'on aime. L'amour qui se transforme en un lien inconditionnel, quand au fil des ans, on compte sur une compagne ou un compagnon de vie. On oublie vite les soirs de tristesse, mais jamais un matin de tendresse, disait Jean Gabin. Alors, bien branchés sur nos plus beaux souvenirs, célébrons l'amour, celui qui prend bien des visages, celui qui nous habite, celui qui nous fait du bien, qui nous fait mal parfois, mais qui prend une telle place qu'on lui a composé un hymne. L'amour, celui qui nous porte, qui nous fait tant de bien, mais qui fait si mal aussi quelquefois. Les moments de solitude orientent souvent nos pensées vers ceux qu'on aime, ceux qu'on a aimés aussi. Invariablement, toutes ces pensées nous ramènent au temps.
Le temps heureux de notre jeunesse, le temps des premiers frissons, le temps où les enfants étaient petits, le temps heureux passé en voyage. Le temps, il passe si vite. Il nous laisse cette impression qu'il est plus grand que nous, que même si on le voulait, on ne pourrait pas tout faire. Ce temps qui est nôtre, mais qu'on n'a pas toujours l'impression de contrôler, vient nous hanter. Parfois, il vient nous donner des vertiges, nous rappelant que tout a un début, mais tout a une fin aussi. Toutes ces pensées nous font réaliser à quel point il nous faut prendre conscience du moment présent. Il faut bien classer ses souvenirs et s'en nourrir au besoin. Ce temps qui nous est prêté, puisqu'il nous est repris quelquefois si durement. Ce temps si précieux qui est le nôtre. On voit bien qu'avec le cœur, l'essentiel est invisible pour les yeux. Écrivait si justement Antoine de Saint-Exupéry pour son petit prince. On constate parfois avec étonnement que les choses qui nous font frémir ne sont pas spectaculaires en soi. Souvent, ce sont des petites choses qui sont là, tout autour. Il suffit de bien regarder. La lumière du soleil qui filtre à travers les nuages. Le ciel qui provoque un arc-en-ciel quand il décide de briller sous la pluie. Le vol d'un colibri, si petit et pourtant si énergique, si précis en vol. Les fleurs qu'on ne prend pas toujours le temps de détailler du regard. L'odeur sucrée qui règne dans les vergers à l'automne. Le mouvement de l'enfant qui apprend
à contrôler son souffle pour que se fabriquent et s'envolent des bulles si belles, et tout ça simplement à partir d'eau savonneuse. Ces images de temps heureux, avec les siens, tous ces fous rires dont la sonorité nous revient et qui parviennent encore à nous tirer un sourire, c'est ça les souvenirs. Ceux-là même qui, comme un bon livre, font que nous ne sommes jamais vraiment seuls. Ces souvenirs qui nous rappellent que c'est beau la vie. Le vent dans tes cheveux blancs, le soleil à l'horizon, quelques mots d'une chanson. Sur un arbre déjà roux, et son cri par-dessus tout, que c'est beau la vie. Tout ce qui tremble et palpite, tout ce qui lutte et se bat, tout ce que j'ai cru trop vite, à jamais perdu pour moi, pouvoir encore. Regarder, pouvoir encore écouter et surtout pouvoir chanter que c'est beau la vie. Le jazz ouvert dans la nuit, sa trompette qui nous suit dans une rue de Paris, que c'est beau. D'un néon qui fait trembler nos deux ombres étonnées, que c'est beau la vie. Tout ce que j'ai failli perdre, tout ce qui m'est redonné, aujourd'hui me monte aux lèvres en cette fin de jour. Ma jeunesse, mes idées, avec l'amour retrouvé, que c'est beau la vie. Pouvoir encore te parler, pouvoir encore t'embrasser, te le dire et le chanter, oui c'est beau la vie. Avant, c'était bien mieux, nous semble-t-il, parfois. Ce qui appartient à notre passé se trouve filtré par le temps, qui a tendance à préférer les moments heureux. Notre mémoire est plus vive ainsi. Ça et là, au gré de nos routes, des éléments nous ramènent en arrière, à l'enfance qu'on a eue, aux frères et sœurs qui ont été nos premiers amis, à ses cousins et cousines qui tenaient une place particulière dans l'arbre de notre vie, quelque part entre les racines et les branches. Parfois, c'est une odeur, celle de la soupe aux légumes fumantes qui ramène immédiatement à la table qui a vu les repas de notre enfance. Cette odeur caractéristique de la maison, du chez-nous qui représentait si bien la sécurité, le bien-être. Parfois même, nos oreilles nous jouent des tours et font résonner en nous les éclats de rire de nos proches ou les chansons à répondre de l'oncle Lucien. Tout ce qui nous bâtit tient sa source dans notre passé. Tous ces éléments heureux, moins heureux, ces gens que l'on a croisés, qui ont marqué notre parcours. Et tous ses copains, aujourd'hui dispersés aux quatre vents, comme le disait si bien Frédéric. Mmh.
Je me fous du monde entier quand Frédéric me rappelle les amours de nos 20 ans, mon chagrin, notre chez-soi, sans oublier les copains des perrons, aujourd'hui dispersés. Aux 80, on n'était pas des poètes, ni curés, ni malins, mais papa nous aimait bien. Tu te rappelles le dimanche, autour de la table, ça riait, discutait, pendant que maman nous servait. Mais après la vie t'a bouffé comme elle bouffe tout le monde, aujourd'hui ou plus tard, et moi j'y suis vide. Depuis le temps qu'on rêvait de quitter les vieux meubles, depuis le temps qu'on rêvait de se trouver tout face seul, t'as oublié Chopin, moi j'ai fait de mon mieux. Aujourd'hui tu bois du vin, ça fait plus sérieux. Le père prend le coup de vieux, et tout ça fait des vieux. Je me fous du monde entier quand Frédéric me rappelle les amours de nos 20 ans, mon chagrin, notre chez-soi, sans oublier les copains des perrons, aujourd'hui dispersés. Aux 80, on n'était pas des poètes, ni curés, ni malins, mais papa nous aimait bien. Tu te rappelles le dimanche, autour de la table, ça riait, discutait, pendant que maman nous servait. Mais après ce fut la fête, la plus belle des fêtes, la fête des amants ne dura qu'un printemps. Puis l'automne revint, cet automne de la vie, adieu bel arlequin, tu vois, on t'a menti. Crouler les châteaux, adieu nos clairs de lune, après tout faut ce qu'il faut pour s'en tailler une vie sans arguments, une vie de bon vivant. Je me fous du monde entier quand Frédéric me rappelle les amours de nos 20 ans, nos chagrins, notre chez-soi, sans oublier les copains des perrons, aujourd'hui dispersés. Aux 80, on n'était pas des poètes, ni curés, ni malins, mais papa nous aimait bien. Tu te rappelles le dimanche, autour de la table, ça riait, discutait, pendant que maman nous servait. Tu te rappelles, Frédéric? Salut! Ah, ces souvenirs qui nous habitent. Parfois, la douleur est plus vive. Quand ces souvenirs nous ramènent à l'être cher qui est parti beaucoup trop vite. Parfois aussi, on se demande bien si on a le droit d'être heureux. Est-ce qu'on a le droit de rire à nouveau, sans lui, sans elle? Est-ce qu'on a le droit de rire sans trahir l'autre? Et si on se donnait ce droit-là? Au nom justement de tous ces beaux moments qu'on a passés avec la personne qui est chère à notre cœur. C'est un peu ça qu'on voulait faire en vous offrant ce réconfort en cadeau ce soir. Évidemment, pareille initiative, bien, ça ne se fait pas seul. Donc, on avait réuni des musiciens de grand talent, vous avez bien pu le constater. Je vous les présente avec grand plaisir. D'abord, au violon, Frédéric Godet. Merci. Au violoncelle, Marie-Philippe Lemay. Merci beaucoup. Aux voix, Anne Champagne. Merci. Et à l'orchestration de tout ça, et au piano, Alexandre Nadeau. Merci beaucoup, Alexandre. Je veux remercier aussi mes deux collègues qui ont fait une livraison de textes ce soir, Hélène Provost et Manon Thibodeau. Ah, puis tiens, parlant de mes collègues, vous savez, tous ces gens de la coopérative funéraire de l'Estrie accompagnent les familles quand elles sont endeuillées tout au cours de l'année. Eh bien, aujourd'hui, sachez que ce sont leurs vœux qui vous accompagnent. Un bon mot, évidemment, aussi pour l'équipe de son d'Audiobec, Larry O'Malley, les images de Pixel Nord, et un clin d'œil à Mélanie Grégoire pour les décorations chez sa pépinière Saint-Élie. C'est avec tout ce beau monde-là qu'on a tenté de concocter cette recette de réconfort qu'on voulait livrer aujourd'hui. Je voudrais terminer sur un mot de bienveillance,
Soyons évidemment bienveillants les uns envers les autres, mais soyons surtout bienveillants envers nous-mêmes. Ah, et puis tiens, allons donc jouer dehors un peu. Pourquoi pas? Après tout, c'est l'hiver. Je vous souhaite une bonne et très heureuse année. Allez, au revoir. Nous filons sur la neige blanche en ce beau jour de dimanche. À travers les sapins verts, c'est l'hiver, c'est l'hiver, c'est l'hiver. Les enfants de notre village chantent la joie de leur âge. Et les grands murmurent s'éteignent. C'est l'hiver, c'est l'hiver, c'est l'hiver. Le bon Dieu dans son paradis va aussi chanter avec nous. Car la nature est si jolie, le bleu de son ciel est si doux. En filant sur la neige blanche en ce beau jour de dimanche, à travers les sapins verts, c'est l'hiver, c'est l'hiver, c'est l'hiver. Jolie, le bleu de son ciel est si doux. En filant sur la neige blanche en ce beau jour de dimanche, à travers les sapins verts, c'est l'hiver, c'est l'hiver, c'est l'hiver.